Sayın Rektörüm, Emit Fuarı'ndayız, İstanbul'dayız. Siirt'ten kalktık geldik. Duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz? Emit Fuarı'nın 17.si düzenleniyor. Daha önce de katıldım. Gerçekten her katıldığımda ayrı bir heyecan duydum. Burada özellikle kültürlerin kaynaşması, şehirlerin ve ülkelerin birbirini tanıması, tanışması, buradaki ürünleri ve kültürleri paylaşma bakımından çok önemli bir fuar olarak görüyorum. Bunun bu şekilde geleneksel olarak devam etmesi hem ülkesel hem bölgesel kalkınma noktasında çok önemli fırsatları insanlığa sunacaktır diye düşünüyorum. Sayın Rektörüm, Siirt'teki çalışmalarınız nasıl gidiyor? Üniversite çalışmaları, üniversitedeki çalışmalar nasıl gidiyor? Üniversitemiz 2007 yılında kurulmuş 10 yıllık bir üniversite. Dolayısıyla bölgesinde toplumsal kalkınmaya, gelişmeye katkı sağlayabilmesi için yoğun bir tanıtım ihtiyacı bulunmaktadır. Bu yönüyle üniversitemiz farklı ülkelerde ve ülkemizin değişik yerlerinde açılan bu tür fuarlara yoğun ilgi göstermektedir. Bu 17.si düzenlenen Emit Fuarı'nda da ilimiz için ayrılan bu standın bir köşesinde üniversitemize ait yayınlar ve ürünler sergilenmektedir. İnşallah bu şekilde bu fuarlarda üniversitemizin tanıtımının yapılması ileride üniversitemizin gelişimine büyük katkılar sunacaktır. Zira burada 17.si düzenlenen bu Emit Fuarı'nda ulusal tanıtımlar yanında uluslararası tanıtımlar da yapılmaktadır. Bu yönüyle üniversitemizin hedefleriyle de aslında örtüşen bir konsept söz konusu. Çünkü uluslararasılaşma ve araştırma geliştirme üniversitemizin en önemli iki hedefinden birini oluşturmaktadır. Bu bakımdan üniversitemiz bu Emit Fuarı'nda da tanıtım amaçlı olarak hedeflerine ulaşacaktır diye düşünüyorum. Çok teşekkür ediyorum Sayın Rektörüm. Buradan gençlere çağrınız ne olur? Siirt Üniversitesi'ni neden tercih etsinler? Bununla ilgili de kısa bir kelam alalım. İnşallah sonlandıralım. Gençlerimize günümüz Türkiye'sinde çok önemli fırsatlar sunulmaktadır. Onlara önerimiz kendilerini her yönüyle donanımlı bir şekilde yetiştirmeleri. Donanımlı yetiştirilen öğrencilerin istihdamı ve kariyeri açısından hiçbir sorunla karşılaşmayacaklarını düşünüyorum. Küreselleşmenin söz konusu olduğu günümüzde özellikle sadece ulusal değil, uluslararası düzeyde de iş olanaklarını yakalayabilecek altyapılarını geliştirmeleri çok önemli. Bizim üniversitemiz bir yönüyle de öğrenci odaklı bir üniversite. Yani üniversitemizi o şekilde tanımlıyoruz. Zira öğrencilerimize yönelik olarak hem sportif hem kültürel hem sosyal olarak çok güzel imkanlar sunulmaktadır. Siirt Üniversitesi'ni tercih edecek öğrenciler için gerçekten yaşanabilir, sıcakkanlı insanı ve çok zengin mutfağıyla kadim tarihi bir şehir olması hasebiyle birçok imkanların yakalanabildiği bir şehirdir Siirt ilimiz. Üniversitemizde öğrencilerimize özellikle ana dal, çift ana dal, yan dal yönünden öğrencilerimize çok güzel imkanlar sunulmaktadır. Öğrencilerimiz Siirt Üniversitesi'ne geldiklerinde hem bu üç dilli kardeş şehir olarak nitelendirilen farklı kültürlerin binlerce yıldır yaşadığı, birlikte yaşadığı Siirt ilini tanıma fırsatı bulacaklar. Hem de ucuz, kültürel yönüyle zengin ve kaliteli bir eğitimi alabilecekleri bir üniversitede eğitim görmüş olacaklar. Ben bütün öğrencilerimize eğitim hayatları boyunca başarılar diliyorum. Çok teşekkür ediyoruz Sayın Rektörüm. Rica ederim sizlerden de.